A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx jiez gorn siang-buonv Ging-Sou orqc, yiem Se^kaa^li^yaa. Se^kaa^li^yaa naaiv buonv Ging-Sou se benx loz-ngaengc waac yiem 38 wuov buonv. Ging-Sou loz-ngaengc waac maaih 39 buonv. Se^kaa^li^yaa se benx 38 wuov buonv. Mbuo jiez gorn naaiv buonv Se^kaa^li^yaa Sou. Jiez gorn Se^kaa^li^yaa Sou, ih hnoi mbuo yiem jiez gorn waac mingh taux Se^kaa^li^yaa da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv ceng meih, hlo hlang jiex nyei Ziouv, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv juangc jienv porv mengh Ging-Sou, juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh, tov meih korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou, Ziouv nyei zien leiz, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih waac. Tov meih longc yie haih fu-sux meih, haih porv mengh naaiv deix zien leiz, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac hiuv duqv za'gengh benx Ziouv Ging-Sou nyei waac caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei waac maiv haih porv mengh nzengc Ziouv nyei za'eix nor. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx goiv, tengx korv-lienh zorc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv nqaeqv jienv maiv bun bieqc hnyouv dorngx, njaaux dorngx nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei zien leiz, oix gan horpc, oix njaaux horpc, oix yangh horpc, oix sienx horpc, oix zoux horpc ei jienv Ziouv njaaux nyei waac. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih kaux bangc meih, dorh yie mbuo hoqc hiuv naaiv deix zien leiz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se^kaa^li^yaa se benx 38 wuov buonv. Mbuo jiez gorn yiem wuov Se^kaa^li^yaa Sou. Mbuo hiuv taux jiez gorn waac fiev nyei mienh se Se^kaa^li^yaa. Se^kaa^li^yaa nyei mbuox eix leiz se Ziouv Tin-Hungh jangx taux nyei mienh. Se^kaa^li^yaa naaiv norm mbuox nyei eix leiz se Ziouv Tin-Hungh jangx taux nyei mienh. Ninh benx Mbe^le^ki^yaa nyei dorn. Mbe^le^ki^yaa maaih eix leiz se gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbe^le^ki^yaa se Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Se^kaa^li^yaa se Tin-Hungh jangx taux nyei mienh. Mbe^le^ki^yaa nyei die se Itc^ndo. Itc^ndo nyei eix leiz se dingh ziangx nyei ziangh hoc. Gengh zien nyei naaiv deix mbuox za'gengh maaih eix leiz ndo haic nyei, tengx mbuo hnamv taux orn mienh zoqc nyei hnyouv. Ninh mbuo zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nqa'haav duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Taux zingh daaih nyei hnoi Tin-Hungh aengx jangx taux yaac ceix fuqv ninh mbuo maiv gunv nzuonx daaih zoqc nyei. Mv baac naaiv deix mbuox za'gengh orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv camv haic. Maiv gunv camv laanh Hipv^lu Mienh heuc Se^kaa^li^yaa, yiem loz-ngaengc waac maaih 28 dauh mienh heuc Se^kaa^li^yaa. Dauh baav njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng gorngv naaiv buonv sou nyei Se^kaa^li^yaa se dongh yiem Matv^taai 23 zaang 25 yiemc, Ziouv Yesu gorngv taux ninh zuqc daix daic wuov dauh. Mv baac camv dauh porv mengh Ging-Sou nyei Yiutai Mienh gorngv maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo horpc zuqc hiuv nyei se Yiutai Mienh nyei doz-leiz sou fiev jienv gorngv, Se^kaa^li^yaa yiem singx dinc zuqc daix daic, yaac gorngv ninh benx sai mienh aengx zoux douc waac mienh. Yiem Ne^haa^mi 12 zaang da'4 yiemc gorngv taux Itc^ndo benx sai mienh nyei hmuangv doic nyei ziouv. Yo^se^fatv za'gengh hiuv duqv jiex daaih nyei sic. Yo^se^fatv naaiv dauh fin-saeng ninh hiuv duqv jiex daaih nyei sic. Ninh yaac fiev gorngv ndaangc maiv nangc lauh dongh Ye^lu^saa^lem dingc oix zuqc mietc. Dongh Ye^lu^saa^lem Zingh oix zuqc mietc. Se^kaa^li^yaa, Mbaalukv fai Mbe^le^ki^yaa nyei dorn yiem singx dinc zuqc hnamv guoqv zaangc wuov deix mienh daix daic. Mbuo horpc zuqc aengx zaah mangc nyungc se Se^kaa^li^yaa douc nyei waac yaac benx hnangv loz-ngaengc waac nyei setv mueiz waac. Jiex mingh nqa'haav Se^kaa^li^yaa Sou se benx loz-ngaengc waac nyei nqa'haav laai wuov buonv Maa^laa^ki. Liuz siang-ngaengc waac nyei sou-gorn, Lugaa fiev taux douh zong nyei jauv, ninh yaac gorngv taux ganh dauh Se^kaa^li^yaa. Ninh nyei mbuox nyei eix leiz se Ziouv Tin-Hungh jangx zuqc. Ninh nyei auv, E^li^saa^mbetc, ninh nyei mbuox nyei eix leiz se Ziouv nyei ngaengc waac. 400 hnyangx sekv nzieqc nyei ziangh hoc jiex liuz, Se^kaa^li^yaa sai mienh bieqc mingh Ziouv nyei biauv buov hung wuov zanc, fin-mienh hinc cuotv daaih douc Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh. Weic naaiv Tin-Hungh aengx jangx zuqc ninh nyei ngaengc waac. Fiev sou nyei ziangh hoc haaix zanc fiev? Naaiv nzunc Tin-Hungh douc nyei waac se fiev yiem ndaangc Giduc cuotv seix 520 hnyangx wuov douc lungh ndiev, fai BC 520. Se^kaa^li^yaa caux Hakv^gai juangc wuov norm ziangh hoc. E^saa^laa da'5 zaang da'1 yiemc, da'6 zaang 14 yiemc. M'nziex ninh gauh lunx deix mv bei, yiem Se^kaa^li^yaa da'2 zaang da'4 yiemc. Jiex mingh mbuo mangc taux naaiv buonv sou nyei domh hoc-dauh. Naaiv buonv sou nyei domh hoc-dauh gorngv taux nqa'haav setv mueiz nyei hnoi nyei jauv. Naaiv deix laauc yaangh nyei sic se hnangv yiem Ndaa^ni^en Sou, E^se^ken Sou caux Laauc Yaangh Sou gorngv taux nyei sic. Ndaa^ni^en caux E^se^ken yiem I^saa^laa^en Guoqv cuotv seix mv baac yiem nyeic guoqv fiev ninh mbuo nyei sou. Se^kaa^li^yaa yiem Mbaa^mbi^lon ndaaih hlen cuotv seix mv baac yiem I^saa^laa^en fiev ninh nyei sou. Mbuo horpc hiuv nyei liemh Ndaa^ni^en, E^se^ken caux Yo^han, ninh mbuo yiem nyiec guoqv fiev ninh mbuo nyei sou. Kungx maaih Se^kaa^li^yaa yiem guoqv wuov zanc fiev taux nqa'haav setv mueiz nyei hnoi, laauc yaangh nyei sic, hnangv hmuangx haic nyei hnoi, zengc njiec nyei mienh hnyouv namx maiv lamh hnamv. Ninh buatc Ziouv nyei njang-laangc ziouc a'hneiv yaac maaih lamh hnamv jiex. Tin-Hungh bun ninh douc waac gorngv taux Me^si^yaa gauh camv ganh dauh faix nyei douc waac mienh gorngv nyei. Hnangv naaic, naaiv se horpc zuqc hiuv duqv weic zuqc benx jienv haic nyei sou. Ih zanc mbuo mangc taux beiv mangc Hakv^gai Sou. Se^kaa^li^yaa caux Hakv^gai juangc wuov norm ziangh hoc yiem, mv baac ninh mbuo fiev doix ngaanc nyei jauv ninh mbuo za'gengh hiuv doic yaac caux yiem juangc ziangh hoc nyei dongh jauv mienh douc Ziouv nyei waac. Mv baac gorngv doix ngaanc haic nyei jauv yaac maiv zeiz dongh zanc cuotv daaih nyei sic. Hakv^gai mangc taux yiem ndau-beih nyei sic, mv baac Se^kaa^li^yaa hnamv taux yiem ndaamv-lungh nyei. Haaix dauh nduqc muonz buatc 10 nyungc laauc yaangh nyei sic, se gengh mbuoqc horngh haic. Mv baac ninh mbuo i dauh yaac yiem juangc ziangh hoc nyei dongh jauv mienh douc Tin-Hungh nyei waac, dongh diuc gorngv taux kuonx hnyouv nyei sic. Ninh mbuo i dauh yaac donv taux mbuo ih zanc nyei mienh. Mv baac ninh mbuo gauh mienh maaih gauh mienh nyei eix leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc nyiemc gorngv ih jaax hnoi corc qiemx zuqc naaiv deix i nyungc mienh. Ninh mbuo laanh puix duqv horpc laanh, mbuo qiemx zuqc njiec buoz zoux cuotv daaih nyei mienh yaac qiemx zuqc buatc laauc yaangh nyei sic nyei mienh, weic zuqc kungx mbeix mbeix nyei mienh haih maaih sic, camv nzunc yaac zoux maiv cuotv haaix nyungc. Aengx maaih diuc se njiec buoz zoux cuotv daaih nyei mienh, a'loc maiv duqv buatc laauc yaangh nyei sic. Se gorngv meih dorh naaiv i nyungc mienh daaih gapv doic ziouc longx haic, zeiz nyei fai? Qiemx zuqc maaih mbeix mbeix nyei jauv, fai maaih mouz deic laauc yaangh nyei jauv, yaac aengx qiemx zuqc dongh njiec buoz zoux nyei jauv. I nyungc horpc zuqc maaih, se longx haic. Ih zanc mbuo daaih taux ndo wuov sou nyei qorng. Mbuo oix mangc gaax sou nyei qorng se hnangv haaix. Naaiv buonv Se^kaa^li^yaa maaih nyei qorng se hnangv haaix. Yietc zungv maaih 14 zaang oc. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor bun nqoi benx qorng. Se^kaa^li^yaa nyei qorng mbuo bun nqoi benx buo norm domh hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh se gorngv hoz nqaang laauc yaangh nyei sic, se Me^si^yaa caux 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Naaic se yiem da'yietv mingh taux da'luoqc zaang. Da'nyeic se bieqc daaih nqaeqv jienv nyei jauv-louc, yiem da'cietv zaang mingh taux da'betv zaang. Naaiv benx da'nyeic norm hoc-dauh. Da'faam norm qorng hoc-dauh se gorngv douc waac mienh douc daaih nyei waac yiem da'juov mingh taux 14 zaang, bun nqoi benx buo norm domh hoc-dauh. Ih zanc mbuo aengx mangc taux gauh muonc deix yiem da'yietv nyei wuov norm hoc-dauh gorngv hoz nqaang laauc yaangh nyei sic, se gorngv taux Me^si^yaa caux 1000 hnyangx nyei lungh ndiev yiem da'yietv zaang mingh taux da'luoqc zaang. Yiem naaic bun nqoi daaih se hnangv naaiv. Da'yietv, jiez gorn waac caux kuinx nyei waac yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Da'nyeic daaih yietc muonz hnangv buatc 10 nyungc laauc yaangh nyei sic, se yiem da'yietv zaang da'cietv yiemc mingh taux da'luoqc zaang 15 yiemc. 10 nyungc nyei laauc yaangh sic se maaih hnangv naaiv. Da'yietv, geh maaz-siqv souv jienv faanh ziqc liouh ndiangx-lomc nyei mienh, yiem da'yietv zaang da'cietv mingh taux 17 yiemc. Da'nyeic, biei norm jorng, se yiem da'yietv zaang 18, 19 yiemc. Da'faam, biei dauh hlieqv-zaangc, yiem da'yietv zaang 20, 21 yiemc. Da'feix, nanv jienv ndorqc nyei hlaang, yiem da'nyeic zaang. Da'hmz, Yo^su^waa domh sai mienh caux Saadaan, yiem da'faam zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Da'luoqc laauc yaangh nyei sic se Tin-Hungh nyei bou dongh mbuox heuc nquaah wuov dauh, yiem da'faam zaang da'betv mingh taux da'ziepc yiemc. Da'cietv nyungc laauc yaangh nyei sic, jiem dangh jaax caux i zung ga'lanv ndiangx, yiem da'feix zaang. Da'betv nyungc laauc yaangh nyei sic se ndaix faaux nyei sou-njunh, yiem da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Da'juov nyungc laauc yaangh nyei sic, maaih dauh m'sieqv dorn yiem norm ndaan gu'nyuoz, da'hmz zaang da'hmz mingh taux 11 yiemc. Nqa'haav laai da'ziepc wuov nyungc laauc yaangh nyei sic se biei norm mborqv jaax nyei maaz-cie, yiem da'luoqc zaang. Naaiv se yiem ndo wuov da'yietv norm hoc-dauh hoz nqaang laauc yaangh nyei sic se 10 nyungc laauc yaangh nyei sic. Da'nyeic, jiex daaih mbuo buatc taux da'nyeic norm hoc-dauh gorngv taux bieqc daaih nqaeqv jienv nyei jauv-louc yiem da'cietv mingh taux da'betv zaang. Yiem naaic gu'nyuoz mbuo mangc taux naaic taux buoqc zaangc nyei jauv yiem da'cietv zaang da'feix mingh taux da'cietv yiemc. Aengx gorngv taux buo diuh jauv yiem da'cietv zaang da'feix yiemc mingh taux da'betv zaang 23 yiemc. Yiem naaic gorngv taux buo diuh nyei jauv se gorngv taux da'yietv, hnamv duqv horpc buoqc zaangc nyei jauv yaac horpc, da'cietv zaang da'feix mingh taux da'cietv yiemc. Da'nyeic, hnyouv hnamv dorngc buoqc zaangc nyei jauv yaac dorngc, da'cietv zaang da'betv yiemc mingh taux 14 yiemc. Da'faam, buoqc zaangc nyei leiz goiv maiv duqv Tin-Hungh weic I^saa^laa^en nyei za'eix, yiem da'betv zaang. Naaiv se benx da'nyeic norm domh hoc-dauh. Da'faam norm domh hoc-dauh se bun nqoi yiem da'juov zaang mingh taux 14 zaang bun nqoi maaih i nyungc. Da'yietv se Ziouv bun douc da'yietv kang nyei waac, se Ziouv daaih da'yietv nzunc nyei jauv yiem 9 mingh taux 11 zaang, benx douc daaih nyei waac. Da'nyeic, Ziouv bun douc da'nyeic kang nyei waac se Ziouv daaih da'nyeic nzunc nyei jauv yiem 12 mingh taux 14 zaang. Naaiv se qorng nyei jauv, bun mbuo duqv mangc muonc taux qorng yiem naaiv Se^kaa^li^yaa naaiv buonv sou. Ih zanc mbuo aengx bieqc daaih taux Se^kaa^li^yaa 1 zaang. Mbuo jiez gorn yiem Se^kaa^li^yaa 1 zaang. Se^kaa^li^yaa 1 zaang, hoz nqaang laauc yaangh nyei sic. Se^kaa^li^yaa nyei sou 6 zaang gorngv taux Me^si^yaa caux 1000 hnyangx nyei jauv. Naaiv douc gorngv taux yietc muonz hnangv Se^kaa^li^yaa buatc 10 nyungc laauc yaangh nyei sic. Jiez gorn nyei waac caux kuinx nyei waac. Da'yietv yiemc benx Se^kaa^li^yaa Sou nyei jiez gorn waac. Se^kaa^li^yaa 1 zaang 1 yiemc. Ndaa^li^atc zoux Besie nyei hungh da'nyeic hnyangx wuov hnyangx, 8 hlaax, In^ndo nyei fun, Mbe^le^ki^yaa nyei dorn, douc waac mienh, Se^kaa^li^yaa, duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Ndaa^li^atc zoux Besie nyei hungh da'nyeic hnyangx wuov hnyangx, 8 hlaax. Naaiv yiemc Ging-Sou porv mengh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon 70 hnyangx. Nqa'haav duqv nzuonx daaih wuov zanc, I^saa^laa^en fai Yu^ndaa maiv maaih hungh. Ndaawitv nyei zeiv-fun maiv duqv aengx zoux hungh. Ndaawitv, Se^kaa^li^yaa cingx daaih gorngv ninh ei Janx nyei hungh hoc douc waac. Ih zanc se benx Janx nyei hnoi-nyieqc aqv. Ndaa^li^atc zoux Besie nyei hungh da'nyeic hnyangx wuov hnyangx. Naaiv yaac se dongh Hakv^gai douc Ziouv nyei waac ninh mbuo juangc ziangh hoc caux dongh jauv mienh douc Ziouv nyei waac. Hakv^gai jiez gorn yiem wuov hnyangx se 6 hlaax. Se^kaa^li^yaa jiez gorn nqa'haav da'nyeic hlaax, ndaangc Giduc cuotv seix 520 hnyangx wuov douc lungh ndiev, fai mbuo heuc BC 520. Hakv^gai duqv zipv Ziouv nyei douc waac yiem da'juov hlaax, da'ziepc hlaax caux 12 hlaax, mv baac 11 hlaax maiv duqv zipv Ziouv nyei waac. Weic naaiv Se^kaa^li^yaa cingx duqv zipv Ziouv nyei waac yiem 11, dongh Hakv^gai maiv duqv zipv nyei. Bun cing gorngv, dongh 11 hlaax Hakv^gai maiv duqv zipv Ziouv nyei waac mv baac Se^kaa^li^yaa, Tin-Hungh caux Se^kaa^li^yaa gorngv waac. Weic naaiv Se^kaa^li^yaa zipv 11 wuov hlaax nyei Ziouv douc nyei waac bun ninh. Douc waac mienh Se^kaa^li^yaa duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, naaiv se hnangv Hakv^gai gorngv nyei. Aengx haih gorngv duqv nyungc se Se^kaa^li^yaa gorngv nyei waac fih hnangv Hakv^gai maaih hatc maaz. Naaiv buonv sou hnangv naaiv gorngv taux 14 nzunc. Weic zuqc Se^kaa^li^yaa Sou se maaih 14 zaang. Zaang-zaang maaih naaiv joux waac gorngv taux Ziouv hnangv naaiv gorngv. Meih oix buatc naaiv buonv sou yaac gorngv taux Ziouv nyei waac se jienv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni buatc Ziouv nyei waac jienv haic nyei fai yiem meih nyei maengc? Da'nyeic yiemc Se^kaa^li^yaa jiez gorn longc Tin-Hungh nyei waac kuinx. Ninh daaih hnangv Hakv^gai maaih hatc maaz gorngv Tin-Hungh nyei waac kuinx nzuonx daaih nyei mienh maiv dungx ei ninh mbuo ndaangc zuqc guaatv mingh wuov deix ong-taaix zoux. Se^kaa^li^yaa 1 zaang 2 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv qiex jiez haic meih mbuo nyei ong-taaix. Se^kaa^li^yaa gorngv laaix haaix diuc ninh mbuo cingx zuqc guaatv mingh, weic zuqc Ziouv qiex jiez haic meih mbuo nyei ong-taaix. Ninh mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, liuz yaac kuinx ninh mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei ong-taaix. Se^kaa^li^yaa 1 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih oix zuqc mbuox baeqc fingx, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx daaih lorz meih mbuo. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, mbuo zanc-zanc gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox. Ziouv nyei naaiv norm mbuox zungv haiz hnangv maiv maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Zien nyei nor, maiv gunv mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox ndongc haaix camv, mv baac mbuo ganh yaac buatc Tin-Hungh nyei camv norm mbuox zungv aav lamh deix maiv maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Nernh Jiex nyei Ziouv naaiv joux waac se maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem naaiv buonv sou longc taux 52 nzunc bun cing Tin-Hungh naaiv norm mbuox se jienv haic. Nernh Jiex naaiv joux waac yiem Hipv^lu waac nyei maaih eix leiz gorngv fu-sux fai qaqv fai mborqv domh jaax, dongh longc yiem naaiv se bun cing taux domh gorn-nyuonh, dongh Ziouv longc weic bun ninh nyei baeqc fingx haih duqv longx. Yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv Ziouv za'gengh korv-lienh mienh, caux ninh maaih yietc zungv hatc maaz. Ih zanc meih qiemx zuqc naaiv nyungc. Meih qiemx zuqc haaix nyungc? Qiemx zuqc ninh korv-lienh deix meih. Ninh korv-lienh meih haic nyei mienh. Ninh maaih domh en haih tengx duqv meih. Mbuo qiemx zuqc ninh korv-lienh. Ninh benx Nernh Jiex nyei Ziouv. Naaiv yiemc gorngv cuotv ninh nyei mbuox buo nzunc. Da'feix caux da'luoqc yiemc yaac gorngv, mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz. Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx daaih lorz meih mbuo. Meih oix buatc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Se^kaa^li^yaa da'yietv zaang da'feix yiemc. Maiv dungx hnangv meih mbuo nyei ong-taaix zinh ndaangc nyei douc waac mienh zunh mbuox ninh mbuo, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, oix zuqc guangc meih mbuo zoux orqv nyei jauv caux meih mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac ninh mbuo maiv muangx yie, maiv kangv ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yiem naaiv ninh hatc nyei waac, dongh mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv, meih nyei ong-taaix maiv hietv hnyouv yie paaiv mingh lorz ninh mbuo nyei douc waac mienh. Yie paaiv Ho^se^yaa, Yo^en, Aa^motv, paaiv I^saa^yaa aengx paaiv Ye^le^mi mingh lorz ninh mbuo. Yie paaiv naaiv deix douc waac mienh mv baac meih nyei ong-taaix maiv muangx maiv zipv ninh nyei waac. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih zuqc guaatv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic hnyouv ngaengc kuinx maiv muangx nyei mienh ziouc zuqc dingc zuiz, zuqc guaatv mingh zoux nouh. Naaiv se mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, yaac donv taux meih caux yie. Se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, maiv muangx Ziouv nyei waac nor, yaac zuqc dingc zuiz, zuqc guaatv mingh ndortv deic nyuoqc taux Ziouv daaih nyei hnoi. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc zatv ganh njiec nyiemc zuiz, tov Ziouv tengx guangc mbuo nyei zuiz. Ih zanc Tin-Hungh naaic gorngv yiem da'hmz yiemc, meih mbuo nyei ong-taaix yiem haaix? Wuov deix douc waac mienh yietc liuz ziangh nyei fai? Da'yietv guanh se douc waac mienh maiv aengx gorngv aqv. Maiv maaih Ye^le^mi, I^saa^yaa, Ho^se^yaa, Yo^en caux Aa^motv aqv. Ninh mbuo daic nzengc, qiex yaac sekv nzengc mi'aqv. Meih mbuo nyei ong-taaix yiem haaix? Ninh mbuo zuqc zangx jienv yiem Mbaa^mbi^lon, dongh maiv zeiz weic zangx I^saa^laa^en Mienh nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo oix zangx jienv yiem ganh nyei deic-bung hnangv Yaakopv. Maiv gunv ninh yiem I^yipv, yaac bun Yosepv laengz maiv zangx ninh yiem wuov. Ninh gorngv, Yie oix caux mbuo nyei ong-taaix zangx jienv. Ih zanc ninh yaac yiem wuov He^mbo^lon. Hnamv Tin-Hungh nyei I^saa^laa^en Mienh caux ninh mbuo ong-taaix maaih lamh hnamv gorngv daic mingh mv baac haih duqv yiem ganh nyei deic-bung aengx nangh daaih. Se gorngv meih mingh jiex I^saa^laa^en, meih oix buatc zuov dong bung gaengh nyei nza'hmien maengx, Kitc^lon Horngz, tong ga'lanv mbong hlen, benx I^saa^laa^en Mienh nyei zouv-gemh. Aa^lapc Mienh mietc camv norm ndo wuov zouv-kuotv, mv baac I^saa^laa^en Mienh aengx ceix jiez. Ninh mbuo oix zangx jienv naaic, weic hnamv jienv oix buatc Me^si^yaa bieqc baamh gen njiec taux naaic. Yie sienx gorngv Giduc aengx daaih liepc ninh nyei guoqv nyei hnoi, ninh mbuo aengx nangh daaih. Yie aengx gorngv Ziouv daaih zipv jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh maiv bieqc daaih baamh gen, mv baac oix heuc ninh nyei mienh cuotv baamh gen mingh buangh ninh yiem wuov ndaamv-lungh. Ninh maiv gaengh daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Baamh gen oix maaih domh naanc zingh ndaangc. Nqa'haav Giduc ziouc cingx daaih bieqc daaih gunv baamh gen. Weic naaiv oix zuqc jiex liuz domh naanc zingh hnoi, loz-ngaengc waac nyei cing-nzengc mienh, liemh Yiutai caux Janx, cingx daaih nangh daaih. Maiv zeiz hnangv naaic nor nziex ninh mbuo oix zuqc souv jienv zuov naaic nzunc domh naanc zingh ding nzengc, cingx daaih haih duqv bieqc yiem Giduc nyei guoqv. Weic naaiv meih oix buatc Tin-Hungh naaic duqv horpc haic. Ninh naaic, Meih mbuo nyei ong-taaix yiem haaix? Ninh mbuo nduov zuqc zangx jienv yiem Mbaa^mbi^lon nyei ndoqv hlen, maiv benx nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv se yiem I^saa^laa^en Guoqv. Se^kaa^li^yaa da'1 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie longc yie nyei bou, wuov deix douc waac mienh donv nyei waac caux hatc nyei lingc mbuox meih mbuo nyei ong-taaix, mbuox meih mbuo nyei ong-taaix, mv baac ninh mbuo maiv muangx ziouc zuqc dingc zuiz. Nqa'haav ninh mbuo goiv hnyouv aengx gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv dingc hnyouv ziux yie mbuo zoux nyei jauv caux zoux nyei sic winh bun yie mbuo. Ninh ziouc hnangv wuov nor zoux. Wuov deix douc waac mienh donv nyei waac caux hatc nyei lingc mbuox meih mbuo nyei ong-taaix, ninh mbuo maiv muangx ziouc zuqc dingc zuiz. Nqa'haav ninh mbuo goiv hnyouv aengx gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv dingc hnyouv ziux yie mbuo zoux nyei jauv caux zoux nyei sic winh bun yie mbuo. Ninh ziouc hnangv wuov nor zoux. Setv mueiz ninh mbuo oix laengz, Ziouv baengh fim nyei dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv zoux horpc nyei, weic zuqc Ziouv kuinx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo oix zuqc hoqc hiuv gorngv, se gorngv Ziouv kuinx mbuo nor, mbuo oix zuqc muangx. Se gorngv mbuo maiv muangx, Ziouv yaac oix dingc mbuo nyei zuiz. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih haaix nyungc dongh Ziouv kuinx mbuo maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac oc, weic bun mbuo maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei ih hnoi orqc. Ndaangc mbuo oix dingh nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih kuinx yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei zien leiz zoux. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo maaih qaqv yaac haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.